الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الحمد لله القوي المتين المتفرد بالتدبير والتكوين الغني عن العالمين أجمعين، فلا تنفعه طاعات المطيعين ولا تضره معاصي العاصين. خلق الجن والإنس ليعبدوه ويطيعوا أمره ولا يعصوه، وحذر العاصين من وبيل عقابه، كما حل بكثير من الماضين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وخليله الصادق الأمين، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على المعاندين، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه دائماً إلى يوم الدين، وعلى سائر إخوانه من المرسلين والنبيين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، kaum muslimin sekalian, aku berwasiat agar kalian senantiasa bertakwa kepada Allah, karena ketakwaan merupakan pondasi dari setiap kebaikan. Wahai hamba-hamba Allah, beribadah kepada Allah dengan berbagai macam ibadah-ibadah yang diantaranya ada yang sifatnya badaniyah seperti salat dan puasa, dan ada juga yang sifatnya maliyah, harta, seperti dalam menunaikan zakat dan berbagai sedekah. Dan ada pula ibadah yang dilaksanakan dengan fisiknya dan mengeluarkan harta pada saat yang sama, sehingga ia dikatakan sebagai ibadah fisik dan juga ibadah harta. Dan ibadah tersebut adalah berhaji ke Baitullah dan melalui beratnya perjalanan di dalam safarnya. Wahai hamba-hamba Allah, di hari-hari yang diberkahi ini, kaum muslimin dari berbagai penjuru dunia sesungguhnya telah tiba ke Baitullah yang suci, yang menunaikan ibadah haji sebagai bentuk ketaatan kepada apa yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla dan mengikuti tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya haji merupakan kewajiban di antara kewajiban-kewajiban yang telah Allah Subhanahu wa taala perintahkan di dalam agama. Kaum muslimin berkumpul untuk menunaikan ibadah ini sebagaimana dahulu yang telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dari perkumpulan ini akan mendatangkan berbagai macam manfaat yang sangat banyak dan saling tolong menolong di dalam kebaikan dan ketakwaan. Dan kaum muslimin yang datang ke Baitullah Azza wa Jalla, dan ketika mereka merasakan kedekatan kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala di dalam rumahnya yang suci, hatinya menjadi lapang dan hatinya menjadi khusyuk kepada Allah Azza wa Jalla. Dan di tempat pusat ini yang mana merupakan kiblat yang mana semua wajah menghadap kepadanya, dan tempat bertawaf di sekelilingnya dan berjalan di atasnya, yang mana mereka meraih panji agama Islam, yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Itulah akidah yang menjadi pemersatu di bawah naungannya, yang mana berbagai macam ras-ras dan berbagai macam bahasa, dan mereka mendapati kekuatan bersatu padu di bawah panji keimanan. Firman Allah Ta'ala, dan berserulah kepada manusia untuk mengerjakan haji, niscaya mereka akan datang kepadamu dengan berjalan kaki dan mengendari unta yang kurus yang datang dari segenap penjuru yang jauh. Dan dari kaedah pondasi ini adalah firman Allah Tabaraka wa Ta'ala, dan ingatlah ketika kami memberikan tempat kepada Ibrahim di tempat Baitullah dan mengatakan, janganlah engkau mempersedikatkan sesuatu pun
dengan aku, dan sucikanlah rumahku ini bagi orang-orang yang tawaf, dan orang-orang yang beribadah, dan orang-orang yang ruku dan sujud, dan beramal karena Allah Azza wa Jalla, dan meninggalkan segala sesuatu karena Allah Ta'ala, dan tidak beribadah kecuali hanya kepada Allah, dan tidak berdoa kecuali hanya kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, dan tidak berzikir kecuali berzikir kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, dan beserta ketundukan, dan dalam ketenangan, dan dalam kekhusyukan, dan dalam ketenteraman dan kerendahan hati. Bertakwalah wahai saudaraku sesama muslim, dan ketahuilah sesungguhnya Allah selalu mengawasimu dalam setiap waktu, di dalam setiap keadaan, baik di malam maupun di siang harimu, dan selalulah menjaga adabmu kepada Sang Pencipta, dan menjaga adab-adab di tanah yang Allah yang telah sucikan ini. Dan jangan engkau cemari kesucian ini dengan kemaksiatan kepada Allah Ta'ala di dalamnya, dan persembahkan amalan solehmu dengan mengikhlaskan, dengan memurnikan hanya untuk Allah semata. Maka engkau akan dapati simpanan cahaya, dan mintalah taufik dan beserta petunjuk dari Allah karena menunjukkan ke jalan yang benar. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, musim haji itu berlangsung pada bulan-bulan yang telah dimaklumi. Siapa yang mengerjakan ibadah haji di dalam bulan-bulan tersebut, maka janganlah berbuat maksiat, bertengkar dalam melakukan ibadah haji. Segala kebaikan yang engkau kerjakan, pasti Allah akan mengetahuinya. Berbekalah karena sungguhnya sebaik-baik bekal adalah ketakwaan, dan bertakwalah kepadaku wahai orang-orang yang memiliki akal sehat. Alhamdulillahi rabbil alamin. أثنى على نبيه الكريم في الملأ الأعلى وأمر باحترامه وإظهار تعظيمه وإجلاله في الملأ الأدنى وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون فيقول الله تبارك وتعالى. Wahai kaum muslimin sekalian, Allah Tabaraka wa Ta'ala telah berfirman, sesungguhnya Allah dan juga beserta para malaikat-malaikatnya berselawat untuk Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kalian untuk Nabi, dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya, dan salawatlah kepadanya sallallahu alaihi wasallam, dan ucapkanlah salam dengan salam kehormatan kepadanya sallallahu alaihi wasallam. Dan telah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau bersabda, barang siapa yang bersalawat kepadaku sekali, maka Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Sahal bin Abdullah berkata, salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan di antara ibadah-ibadah yang utama, dan ini merupakan kedudukan yang sangat tinggi kepada beliau, tidak dapat menyamainya, dan semua yang alam semesta ini berada di bawah kedudukannya. Semesta dan semuanya saling bersahutan untuk bersalawat untuknya. Sepenuh langit dan bumi menjadi terang benderang dengan pujian Allah bagi hamba dan utusannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Qurtubi berkata, ayat ini merupakan bukti bahwasannya Allah telah memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik saat beliau hidup maupun setelah beliau wafat. Dengan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan akan kedudukan beliau dan membersihkan nama baiknya dari keburukan orang-orang yang berpikiran keji dalam otaknya. Wahai kaum muslimin sekalian, sesungguhnya di antara cara memberikan pertolongan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang besar adalah dengan mencontoh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengikuti sunnah-sunnahnya dan menyebarkan keutamaan-keutamaannya, dan mengenal sirahnya, dan menebarkan nilai-nilai agama Islam yang ajarannya,
Sungguhnya upaya jahat di dalam memburuk citra Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ibunda orang-orang yang beriman Aisyah radhiyallahu anha tidak ada sedikit pun mencederai kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan agama Islam, dan sesungguhnya Allah telah mengangkat kedudukan beliau dan merendahkan orang-orang yang menyelisihi beliau dan membukakan baginya kemenangan dan memelihara beliau dari manusia dan menjaga beliau dari orang-orang yang mengolok-oloknya, dan kesudahan yang buruk menimpa orang-orang yang menghinakan beliau dan tercatat rapi dalam lembaran-lembaran sejarah. Dan Allah karuniakan kenikmatan yang banyak kepada beliau dan menjadikan orang-orang yang menghinakannya terputus dari keberkahan. Respon kaum muslimin terhadap penghinaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam haruslah dibangun di atas tuntunan syariat Allah yang telah dijelaskan Al-Quran dan sunnah Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. عليهم الصلاة والسلام. فاتقوا الله أيها المسلمون واجعلوا أعمالكم وأقوالكم خاضعة لأحكام الإسلام واستقيموا على توحيد الله وطاعته تفلحوا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سلم الحجاج وتقبل منهم وردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين، وأعظم الأجر والمثوبة لمن قام ويقوم بخدمتهم حكومة وشعبا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.